Nagmayatong paray. Bawang kumaray. Sa bagay, hano na nga na pa ideta ta karabrabo yan na pare. Nay. There's another universe. Please make some noise. Give me a Ano deta? Tamo no may nagsipito yun. Naluong pa yan. Pare, da ka magamit to eh. Ay, mangila ka pare. Ala, nagadun sa. Ala, naglubo magamit ti pare. Nailubo ako mo itong pare. Ala, nagmayatong pare, naglalapsatan. Ni pare alalwadam aba kanong adati anadta pare. Ne pare. Kasta. Iwasang-wasang mo basi nga kasta pare. Ay nagmamayatong pare. Di mo lablabsan pare ah. Ano nga kaparparian na deta pare? Panjang. Umungar pare anati pariyang wild pariya, wano nanagan hybrid nga pariya. Ala pare, ikaw nagpakasa pare. Nagmamayaton eh. Kumaren eh, nagmamayat, naglalang tuda eh. Malasi mo lagi tayo. Bulong ti pariya. Buray ka mamuta, galak mamut, mara. Pare, galak mamut. Barang amok ti agala. Ay, permi mo nga na iput-puti-iput pare. Ipasin mo pa. Rabso to kunay. Kumita Nalang to pare ang nagkalkalat-kat mo tayan ta. Kasta. Kaya nung ito bunga na. Apa, dabungan ang para? Eh. Dagito'y pelang naglablabas nga pariya, ano kwa. Nagtubo da, data nagbunga, dinalalatay bunga na, naluluuman. Iso dagito'y mana, nagtubo da mana, nagbalinda mga pariyan. Di ka di ada libre nga pagalaan ti pariya. Basta ti kaadon ti danom tatamay kumati agraupang babasit lupay ti bunubaw. So nga da kami tuyon at tao may mikilita mo.
Kinito deti maraupan. So, adamot tinakita mi nga parya. Ay, adagam naluuman. Naluluumang gaya mong parin eh. Naimayata, nainlang-lang tuan. Napanipari jay man. Napani kumpare jay na sariwawot. Barang aginit pa lang basi manan eh sumersir ni apo init tag pamagatilin labaan. Ta naglaba kami mo itatay. Naimayatan ta nagadud ti danom ang nagriga mo ti agpamaga. Dita man. Ti man ti nagalalam mi ti ana isukol. Oh, na traktor mo to, nalagkat traktor lang dito sa kalubog sa may lang. Siguro itay, siguro. May man tatudon na eh. Nakaurnong man na, nagar-arbisa. Ito tayo, bayakabak naman tatudonan. Oo, may ni pare, nado na ala na. Adumat? Naglalang to aya. Nagmaya to. Saladaan. Ladies. Parya. Kumare. Kumpare. Lopki kwa. Tinola. Ensalada. Lalo, hanga purdong betak kita nyawa ada makin ke makakapet data. Kuan din ha? Awan. Siya lang si kumukapal. Kemaltang purdong di malah kita manang. Kastoy ti agimuri. Ay na, kumare, kastoy ti agimuri. Kasta. Sagaysa mo dito bulbulong. Nagdarak ko. Ang pinagdarak ko lagi ito pare. Basta mo naganahan ka? Nagunawa ni pare. Takiti ko dyan eh. Luog ka pa sana.